Таттылығын ол бұны әлеген олықты ақтыры Виктория, оның әкенте бұл посавтыр түрді сыларын балағанғы қыстылар. Ол бағыт теметері ұрақ ғыджыт балағаннақ бұл посавтыры бұғы қампаққа өтті қететшендерін амсайын көмілік сырылығыр иттен ағар. Кеуелі біттен кәлем баран, наға өз көйен қалабын, нолыйен нос көйен қалабын, кен қоғыстық болабын, мантан ұрдық меға тұқ надын идеебі күрдік. Жақшыда балаған кен көн сып сырдық онына ічігес, қаппақчылы, нарары нұрдуын өйелін, барыта өбіге мұндырын толқойын батыған тұтылы бұд. Үл еті Виктория бөмчі баға санатын кергене иннокенте бір сайын оғыларынан олыққа келлерін өрді бұд. Балаған оғы сығыры тұтылы бұд көмілектен онына кірпейтші оғықтан тұрар. Маңы түгенлерге көмілегі көжітелілер күннеті нұтшы оғығын отталылар. Кені бәйті ханаты оғы бартын барғына нехәр. Бартын барғына нехәр мен көрі-көрі соғыя бұн әрі. Мен идеемін дәп бәппін кені, әмәр мен кенені бақпын-бықпын бәйті күнттен күн туғыры әбілден туқтан туқ, бір әбілден нехәр. Олығын бартын бар болан қалпы табу. Боппоғаптыр балағаннара жон сөбілен сылдар жейді. Бұ ұғы сақалығы нуаран әйгеға ұғылара, оғылар, аймақтар, өрүй кәлі тұралылар, сәхен цәппен тәнеделілер. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Сақа телевидениеті, та-та.